Iha tinan 2026, governu liuhusi Ministériu Interiór sei reforma membru PNTL ne'ebé atinje ona idade 60. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Unidade Espesiál Polísia, UEP, Bairru Pité, Dili, kinta-feira, loron 14 fulan Agostu tinan ne'e. Tuir nia, obrigatoriamente tenke halo reforma ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé idade to'o ona 60, enkuantu sira ne'ebé ofisiais superiór sira sei reforma ho idade 62. Obrigatóriu hotu atu hanorin. Sim, com 60 anos, obrigatório. E de oficial superior, 62. To'o ona tinan, tama reforma. Preparasaun ba reforma. Mas agora daudaun ne'e, ita tinan oin ne'e, ita sei ba uluk sira ne'ebé maka labele liu ona halo servisu. Ne'e mak ita sei ba reforma. Ita kria kondisaun ba sira. Agora sira seluk, ita tau hela sira seluk ba para bisa hein took. Hein took, se bele ou labele, ita diskute, ita haree lai mekanizmu sira. Depois nós sira ba reforma. Exelénsia, dadus ona? Sira bele ou labele? Ya, dadus. Bainhira mak ema 180 loos númeru. Sira reforma iha tinan ne'e? Tinan oin. Oinsá reforma ne'e prosesu karik oinsá hodi tratamentu ba sira? Sira ba reforma, ba simu ona osan ida reforma iha INSS. Depois iha tan buat balu, komandu sei haree, depois ita muda sira, ita muda sira. Para asuntu ida ligadu kona-ba. Portantu, Ministru Interiór hetan ona lista membru PNTL ne'ebé sei hetan reforma iha tinan oin hamutuk 100 resin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.